Nang tu tong o, nang tu ai. Hey, keini che ka de kichat nu. Nang tu le chun. Na kai pai pai thei chu. Okay. Kam ha de wana. Dom sang o, dom sang o. An hai an kitu de man. Don't try this at home. Okay. Ready? Never try this at home. Sebo. Okay. Once more, once more. Once more. Mukal hana khat um te. Once more in the firewood. Na mukal hana khat um te. Tam um tang o. Sot tan hu kam no. Once more. Music. One, two, three. Woo! Jare, jare. Kesin kimu tang. Lam sai khun yo. Lam hai, lam hai, khalam jong. Khalam jong pang. Na sa pa na? Okay. Don't do that! Kerosene, kerosene. Don't try this at home. Don't try this at home. Hello guys. Hiche video hi fire breathing kana bol experience kana nei kha jeh a chu ka kingam sun lah lai hin na. Ahivanga ka kingam sun tabang chu kahi tapon. Ka bol kha na sot tan. Thao ka mum pa pen chu ka kam a hung lik lha kha in chupa pen chu kung kit na. Ka mu hi kung chai li chen. Ahivanga chu imacha ka tipui. But very dangerous. Chi in ana try lou hel diu hi.